Yo, that's right. No doubt representing 213. Funk Dubious. Hey, Rick. Yeah. The Dubious. Check it. Intro. Rock my curl without the Crisco. Creased up khakis, a 40, and my pistol. Dump sack of endo. Homies gave the signal. Wick check. Food stamps for my kinfolk. I'm hitting corners in my 6'4" dipper. The set tripper. Shower caps and house slipper. Her er Larsjo, og her er alle hans venner. De bor alle sammen i Zambia. Zambia er et land i Afrika. Larsjo og hans venner mødes hver aften og spiller fodbold. De er vilde med at spille fodbold. Men de har ikke nogen bold at spille med. Det er der ikke ret mange i Zambia, der har. Men alle børn i Zambia ved, hvordan man selv laver en bold. Når drengene mødes, har de alle sammen plastikposer med, som de giver til Larsjo. Og så begynder han at lave bolden. Det her er David. Det er Larsjos bedste ven. David er altid i godt humør og vil ikke være uvenner med nogen. Hvis der er nogen, der kommer op og skændes, sørger han for, at de bliver gode venner igen. Rock my curl without the Crisco. Creased up khakis, a 40, and my pistol. Dump sack of endo. Homies gave the signal. Wick check. Food stamps for my kinfolk. I'm hitting corners in my 6'4" dipper. The set tripper. Shower caps and house slipper. Sip my liquor. Sit back, count my chippers. The flip chickens. West side be the sickest. Ghetto enterprise for show. Making duckets. 100 spokes, Daytona 20-piece bucket. Bullet ducking. Gel tats on my stomach. The cold-blooded. Beat my county coat stomach. Yo, 1, 2, 3 into the floor. Mens Larsjo laver bolden, drømmer han om at rejse rundt i hele verden og score mål. Han vil være professionel fodboldspiller, når han bliver stor. Nu er bolden færdig. Intro. Rock my curl without the Crisco. Creased up khakis, a 40, and my pistol. Dump sack of endo. Homies gave the signal. Wick check. Food stamps for my kinfolk. I'm hitting corners in my 6'4" dipper. The set tripper. Shower caps and house slipper. Sip my liquor. Sit back, count my chippers. The flip chicken. Larsjo dribler med bolden og leger, han er Ronaldo eller Ronaldinho. Så laver han Zidane-finten. Drengene spiller fodbold hele aftenen. Det er godt at være et vinderteam. Nu skal de hjem, men de ved, at de skal mødes igen i morgen. De elsker at spille fodbold. Det er verdens bedste leg. Rock my curl without the Crisco. Creased up khakis, a 40, and my pistol. Dump sack of endo. Homies gave the signal. Wick check. Food stamps for my kinfolk. I'm hitting corners in my 6'4"